Oras manihita sa luhut na, tabarari maruha ng pikirata lato bangihon hatan ni bata, martangi ang mahita. Dami ni bata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramoti ati-ati duhut pikiramuna, ibagasan ng Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta tatangihon mahatan ni bata, nagabi turpu jamita, di tanggal 27 Oktober tahun 2022, Dinetsian 2 Timoteus bidu 2, mamukasan ayak na parjulu, Ruria 10 tulung, sokono marirut desi. Ope alianaha, margugu mahu marhiti-hiti asiniruha ni Kristus Yesus. Jadi mabinikim siya nao, jarupan ni torop sitiddangi, ima pasahat tuhalak hapusan, akan na tao mangajari na asing. Gabidungan manahon hapursuhom maho, songon parangan nadingkan di Kristus Yesus. Dang olo alit parporang tuah kaulaon padaraman, asa halumuan ibana dinamarsuhu ibana. Nang namarsiadupi, dang dipertupali, ia sutigor parlonay. Ikon siulahaw may jumulo, taruli di perbuena. At tusi nahuduki. Alehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti sa luhut nay. Payangotingot ma Jesus Kristus. Nang dipangulo siyan akan amati. Na siyan pinopar ni si Daud. Hobato na hubareta ko ni. Ala ni ido aw manaon na porso. Ola tarate songon siula hajahaton. Alay dang tarate ang guhatan ni dibata. Dibahe ni benget duro hakku manaon sa luhut nay. Ala niya ka na tarpilit. Asa doho na sida taruli di haluaon na dibagasan ng Kristus Jesus. Doho ti hasangapon sa liling-liling nay. Hapusan do hataon. Ang godongan na dohita tuhamatian. Dongan nama ng tuhanguluan. Ang gubengit hita manaon. Rap mga rajay mahita sugot. Mulu masodahon hita, doho maibana maswadaho kita. So haposa pihita, tongdo haposan ang guibana. Aydang tarswadahos sa dirina. Itu sahat na huwag karungan nagaybi trupu jamita di minggu tanggal 27 Oktober tahun 2022. Marujahan di bagasan topik, manaon na porsuk songon sihuton Kristus. Damang denang dongan sa porsyaon, muli dido tu hita sa sukun-sukun, ono do humanon na porsuk, rado honot tama alus, dang ulaw manaon na porsuk. Ima sada alus sin hadirion ni hasul maon. Naseta holomohon di ba, mulusonang gulutta, deusen akka mara, deusen akka parukilon. Alay, manang buhapi, sa liling hita manguru di hasya nga nun, jojo do hita manguru biragam niya kahapursuhon. Horani, buharo hita mangadupi hapursuhon ni, mangasahot tuhanido, manang hadiriot taro. Ditrupukon, dia botohon do songa dia rumang ni hapursuhon, nabuy masa dinguru niya kanapursiyay, imaana ni barita na uli. Songon na masa tu Apostel Paulus. Pula gebetar hurung ibana, ala ni barita na uli. Tarhurung ibana, diitong songon sala parjahat. Alay, nakpetar hurung ibana, nakpetar rate songon parjahat. Yang hatan ni dipata, dang dohot tarate. Siyan hurungan ni, barbarita na uli ibana. Saha do barita na uli, tuwaka natorop. Suang songonima ng si Timoteus, dito ang atongan ni habazaron na diwujwi, dinong gabi uluan ni Huria Epesos ibana, gurang do ragam niya kahapursuhon na niyadopan na. Molo tapayutihut,
akan masa di tikiope, gudang du akah Kristen, na mga piragam niya kahamolon, dito ang atungan ni pagkobosyon na, di huria na hinobasan na. Gudang du akah nga porsiya, mga piragam niya kaparamaraan, hinorhon ni parsituton na, mamuji guarda Tuhani. Arong duy hamak karungan siya na sidarupani, nagabi ho na isahan, diliyay, tan di luas marminggu, di pasipal-sipal, gudang kahapursuhan nasing, na nirupan niya kala Kristen, di partikya sinuain. Buhadi hita hamak karungan, no bigi jamiton. Arong do sakitan waingon, na mga dupi hamolon, alani silang ni Kristusi. Harus kita hamak karungan, na subuh sonang marminggu di gereja tabi hinarhon yakka na magasukuhon barita na uli. Murutung arong tayang nami di pargugui Tuhani mahamuna. Lah mga rubil sa lahut na huhun makamanakosa di bagasan asid at holong irohana. Murutung pihamak karungan sonang pakilata nang arong manggugay hita dito ang atungan ni pangwujot tay. At ahamalati humbay siya niya siruhatta. Jala marsututu mahita, marhubas, siya nasa ruhatta, mamuji kuwarna Tuhani, siya uduk sirik ni ruhatta. Hawak karungan, iya masa ni panurator na turpukoni ma, uduri tikitar hurundu Apostol Paulus di hutarom. Jala ditikii na makilala si Paulus dang liling bitiki na di portibyon. Ido bahin, matsegomos di puday ibana si Timoteus, asa marsihoho tibana, mangihutot Tuhan Yesus, songon sahalak parangan na dinggan di Kristus. Nakpidi ujwi matsegurang akahamolon, na nirupan si Timoteus di pagkobesyon na, alay sa di puday si Paulus tibana, asa marsihoho tibana, di hasitogan, di hatiguran, barita na uli, na pinasahan na. Di paigot Apostol Paulus do si Timoteus, asa marsiajar ibana, siya nungulun sa halak parangan, manang prajurit. So nguni nang sa halak na marsiaru, manang atlet, na totoo mga daw paraluan na, asa dungipi, di partubali ibana. Jala nang sa halak partani, siula hauma, di hapurjuhon ulon na, jala lo sibana dotong, jubulo taruli, di perbueni nani ulanay. Ima tudusan na belahan ni Apostol Paulus bahin persiajar tu si Timoteus asa persiduho tibana manaon na porsuk songon parangan songon prajurit ni Kristus na porsu. Dongan sa porsiaon rap tabuto do songon dia maul di ulaun sa halak prajurit isarana songon tentara. Manang dabu hape sa ikorredidu ibana manang sari haripe ro paretta ni kumadanda. Nunga sada hasumala tabigi paduhan senasida imahata siap. Manang hape namasa ahana sinurun ni kumadanda alus na ima siap. Ikorredi itu lapatan. Alani isa halak parporang manang prajurit dan ganggu rohana di manang hape. Dak pola luduan na kapadaraman di ngono sigano pari. Dan gabi susukur rohana ahama si panganon nanon, ahama si panganon marsugut. Adi butuh ibana nunga radii di bahay kumadan na. Adi pada hari sudinay. Terus tu si maham karungan halak Kristen. Parangan ni Kristus Yesus si. Nasugang rohana di mana ngahapi na masa di guluna. Alay sa totong may ibana marsioho ti bagasan Tuhan ni. Radi may ibana memberita barita na uli. Manang sa di hari pe, manang tudia pe, jala manang songod dia pe, maul niya kadalan si bulusun na. Tunggudang pi akka na makasukuhon, tunggudang pi halak na mga rehe, tunggudang pi halak na mga leti par barita na uli. Kinuruhon ni hasitokan ni barita na uli toktong do ibana marsitutu laho marbarita na uli. Ido sa halak parangan ni Kristus. Naradi manaw na porsuki. Hawak karugan na pinaramaw di bagasan guhar ni Tuhan ta Jesus.
Waharu di hita saluhut na. Tarulah kita doi, so paduhan na Apostol Paulus naulu jelaradidu hita mangihutto Tuhan Yesus hukum marbaik ini roha mangadupin nasa na porson di hululun. Naulu hita jelaradi mangihutto Tuhan Yesus di bagasan baik ini roha mangadupin nasa hapursuhon enorhon ni Kristusi. Hamu karungan soi nama bagas ni pajoni tu hitapi. Terus do hape hita songon soldadu, songon parangan mana songon prajurit neko setia tu komadanda. Buharo tarulah hita dui. Muruta manat di bertikas sunoengon si pata suku-suku doroha di pangalahon ni diba halak Kristen na sosian rohana mangihut tu Tuhani. Alak soalang marlang-alang mangihut tu Tuhani. Torok dope lalap memikiri akan aromikko di perdagingon siapa tu dion. Torok dope na hola simbol ha Kristenon na. Jadi torok dope hama karungan nagabi targuari Kristen KTP. Takola kata hatay. Mulu di KTP na di identitas na. Karugam Kristen tu ibana. Alay mulu di pangalaho adul marasing pangalaho na. Arong dui hola nakasi pales semulon na. Idaw do burju di parhuriaun. Doho musi di marhubas di tunga-tungan huriay. Alay hola di sidui dang di rohahon. Ay pangalaho pe maralus itu turo. Tarsokon na makyato pingrupani soni may ibana. Ruhut ni persobaum berdalan, alay dang dihanguluhon. Ananya, esigeru pari, lalak di bana berbedai, lalak marsalisi, dangulu mardami, lalap masih pahata-hata adok dungan na, lalap hulan na marmusu, marlatini ruha, midah kadungan na. Dipuji di guar di Tuhani. Alay, hosom, teal, elat, late, dendam, jalan terus. Om baibana. Mulu dipayakut asa muba, dang terjalo rohana. Saya dihitung ibana dui, horak kata-hata, balubi hujan bitai. Ujungna, dang arong dami di rohana, dang arong hamubaun. Hola pikir na suding gamma, dipikir ibana di bagasang uluna. Ale dihitung ibana dui ibana nasito. Tung pedibigi hatan itu hani. Hola persatu kira dui di ibana. Dang oliban majakon di bagasan uka ni roha. Sokong na cocok dibigi jamitai, badibigi. Alay, morung sahat tu jamita taring tu hamu bau ni roha, taring tu pertubatan, taring tu horong ni roha, ngamal tarjalona. Anggo penampilan, soi nama bagana, marhilung-hilung pahyanna. Ane rohana, dang terboto-boto. Mulusoni dopi pangalahon nila Kristen, saya buhamay hita mangulahon paduhan ni si Paulus dison. Gabi parangan ni Kristus na burju, na radi manaw na porsok. Unak ko burju, unak ko manaw na porsok. Manaw na somal-somalipi, dang terulay hita dopi na. Haro turong atas sa diri sa uliapi, urang dopi na marhosom. Lambuhama makahulongi halak di luar ni nasusahorong dohot tita. Totu wala kata na may sudi. Sa ibuhama ba hinotta gabi sira do panodang. Habi hitapi ikko si patureo dupena. Hamu akarukan naing mabagas tapi kiri hadiryotta songon sa halak Kristen. Ingot ma nunga pola mati Kristusi horan humok kopita. Jala nunga turop akana prosyai namate martir ala ni Kristusi. Dipertikan na parpudipi, taidado gudang akarungatta na sosonang bimar minggu, hinorohon niya kapangaliliyon na penahin niya kada makasuguhon Kristusi. Habi iya hita, soy na masorang na namar minggu, alay na di bahalak, maul di hanguluhon, barita na uli. Asanuaing, rikodo hita mamayaw pura ni Apostol Pauluson, asa marsitutu mahita mangihutot Tuhan Yesus,
Rari masuadaho diri. Jalaga bihala Kristen na hapo sama kita. Diadupan ni Tuhani. So nakana porsia di Tuhani. Talului ma akan nabui pasadahor roha. Akan nabui patupa hadamion. Tapatotoro marohatta. Olo mahita di pature-ture. Tudaran na setonge. Inorhon ni marsitutu mahita. Majakon Tuhan Yesus di bagasang gulut taon. Asa tarpatupa hita sa luhut na pos marohatta. Sa perguguan nito di perbadiado hita. Lahom madalani ngurut taon. Songon salah Kristen na berju. Tapi opma. Hata nito hatta. Natal surat di Kolose 2 ayat 6. Ope songo pajak kono muna. Di Kristus Yesus Tuhani. Songo nima hamu marparangi. Di bagasan ibana. Damang dainang dongan sapur siaon. Olodora alani parsidutota. Mangihutun Tuhan Yesusi. Gabi dia suguhun pertibiok kita. Dicahi kita. Dileyai. Dipasipal-sipal ng gulutang. Olodo alani ha Kristenoni. Gabi aguan perkerejuak kita. Gabi aguan nakapangkat kita. Alay ingot ma. Mana sungguh dia hacit ni pakilala ambu. Alani niya mangihutun Tuhan Yesus. Dan gabi sesuada sa luhut na. Nakpe. Ditulak portibiokko. Alay ingot ma. Dijakon Yesus doho. Sa dariyon. Ingot ma paduhan ni Tuhan Yesus. Na joju madok doho. Roma hamu tuaw. Hamu akan daluja. Jalan na sorat. Asa hupasona kamu. Bigima jojo ni Tuhan Yesus si. Roma ho asa di pasonakku. Mangadupi akan namasa di ngulum. Asa manangahapin namasa. Lasiruha manang arsakpe. Totong maho satia. Mangihutun Tuhan Yesus siyan nasaroham. Tung suratpe akan namasay. Tung ikumadate mi pakilala ammo. Dari luhu arian do borngin. Ala ni hasit tongani. Ala ni Kristusi. Sutong sumurut to. Tung do pi paru kilommo. Di ngulum sigang rupari. Gudang akan na mangarsaki ho. Dangarong na mga tusi na di bagasar rohami. Toktong maho marhapurusan holan ni Tuhan Yesus. Pos roham. Saya perguguan na dugan halak. Na mangidu gugu sa Tuhani. Dang pelaon na akan na porsiyain. Hinorhon ni silang ni Kristusi. Hanguluhom mahata ni Tuhani. Jalado ma. Saluhut na do tarpatu paaw. Marhiti-hiti ibana na marguguyhon na ho. Atong hamakadungan na hinahulungan ni Tuhan ta Jesus. Omatik kinalihit di ngulutta. Sa eburju maho rasi rasaru azal lihas yang anon. Mangihuton Tuhan Yesus Kristus. Marbareta na uli maho. Siyan nasa bareta na uli na pinasahami. Siyan hata. Siyan pakatayon. Siyan parangem. Siyan sudi gulbit ni gulumi. Radi mo humanaw na porsok. Songon salah Kristen na marsitutu. Songon parangan ni Kristus na burju. Na radi manawon na porsoki. Sa irok madibagas ang ulum. Sa iutonok ko Jesus sa liling-liling nay. Nang gunang hapursuhon sa bingit duhaw manawon. Sa iutonok ko Jesus sa liling-liling nay. Atong hamakarungan sa porsyaon. Totong maho sa tiya. Mangihuton Tuhan Yesus. Rodi sa liling-liling na. Totong maho sa tiya. Mangului pa John nay. Gabi parangan ni Kristus na burju. Na sa tiya, mangihuton Tuhan Yesus. Naradi, manaon na porsok. Managang padongan iyon. Nang pangarawat yun na. Di bagasan gulubi. Porsiya maho. Didongani Tuhan idoho. Laho mangihuton Tuhan Yesus. Rodi sa liling nililing na. Amin. Martang yang mahida. Ali Tuhan Yesus Kristus. Postorohan nami. Donganamu hami. Jala perguamu hami. Di bagasan todimi. Gabi. Parangan ni Kristus na burju. Na sa dia mangihuto Tuhan Yesus. Tupi gudang hapursuhon na huwadupi hami. Ali postorohan nami. Donganamu hami. Makawanak kun ragam ni paraluan. Ruda sa liling nililing na. Marsakap paguharmo ni Tuhan di bata. Di bagasan holon ni Kristus.
namian di bagasan ulu namion. Amin.